Deithor-Mini Primary Health Center along laboratory ahem along me rihing kave ajok doctor nurse atum si kelang kasiksak kachetong nang. APHLC Langhin Jaipong aro atum chethan chemum chemek kapaman pon. Dadora Dipluso arat atum pen Medical Sub Center ahem kekim pinang patangpivek tha pu KAAC aphan kachiningri pon. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency kaparlo Dadora Lutikrong thom along nonke dobom BJP asorkar atum pen si kelang asai hem mate hospital ahem kedamtang 2023 aningkan pen kimpi pon lapen halaso ahut MLA Doctor Numal Momin lapen Medical EM Surjya Rongphar lapen dak Duarbagori local MAC mate EM Richard Tokbi atum ta halaso ahut nangchetongdunsi MLA Numal Momin arideng pensi long-e sita ni ingpu tekang lapen MLA Momin akehai kaningje tekang ke chiklo jonthom pen patangji pusi ningje tekang lapen Dadora Dipluso arat atum pen ta aning arongpiklo. Seta non isi ningduk abang ke non kopi koson pen lone ningkan isi plengdet aphi ta ahem abang patang ponpedet. Lasonsi non prapjin pen si kelang asai hem abang nangpatangpivek tha pusi Dadora Dipluso arat atum pen KAAC kachari pon man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Medical EM Surjya Rongphar lapen dak Duarbagori local MAC mate EM Richard Tokbi lapen labangso hospital ahem kekimpivek MLA Doctor Numal Momin atum aphan prapjin pen nangkekimpi nangpatangpivek tha pusi hadak arat atum pen ningduk pen chiningri pon. Phaikuni niphai kethom arni Langhin constituency kaparlo Jaipong APHLC aro atum pen Kamsing Timung arong athak along chingki chethan achemek kapaman pon. Bangso along Jaipong APHLC Women Wing atum pen ta chetongdunsi ardi doklong pen kevangji APHLC asong along kopi koson pensi akacherap kachetodun nangjima lapen labangso asong along sai angdeng do-an koson pensi cherapdun nangjima puta chethan chemum ponsi chingvai pado ponlo. Aphi thu pherangke atum pen kachepangno apon ahut kaningje pon ke Jaipong ahavar along isi hini arong arat atum JJM alang kelongle atum dopiklang, lasi lahai arong arat atum non prapjin pen pipon nangji pusi pherangke athengno nangningjedun. Itum Langhin constituency APHLC ahin pen churan e-om churaprui nelitum dak chingvai chingsai pen elong adim nelitum vanglo, Kamsing Timung arong ahavar. Hadak Phuchim Langso, Langsun adung. Hadak nelitum nanglanglo, ajagat me-o. Hadak Phuchim Langso athan along Langsun lang mesen, ladak Langsun abang ke, ladak ke mane kejun alang sitame me-o. Lasi laso alang abang, ladak la Kamsing Timung arong lapen te Terang arong, Tokbi arong amokha abang ke Jal Mission scheme kudundet. Alanglitum nangkethanlo. Lasi alanglitum abang Jaipong along kedo sitame Jaipong along abang ke kudundetlo. Atum arong abang kejun alang kadokave sitame tikup chachat. Lasi ladak ke Jal Mission scheme laso Langsun along nangdun pursong tangte ladak rong thom rong phli arat abang ke mane joike pen mane lang keme jun longpo. Sitame alanglitum abang ke non amat ke longledetlo, lasi la non ruling sorkar atum abang alanglitum aphan matha pen puson tangte laso alang abang ke khoros komre pen sitame rong along le thor-i a kilometer ta do-e, dak 2 kilometer daksi do choji ke, kehelo nai ta. Sitame alanglitum aphan abang ke Jal Mission sitame tang-e kedetlo. Lasi lahai pen langdam pu tangte la non Jal Mission abang ladak alanglitum aphan klempi pen pu tangte alanglitum kejun alang abang avarsai abang ke long pakapo lapen te alanglitum lang abang mentai joklatpo. Lasi nelitum kachiningri lalo, la non ruling sorkar atum abang la prapjin pen Prapjin ta alanglitum aphan laso aphuchim langso alangsun along nangdupi pen alanglitum aphan pajunlong puson tangte alanglitum sitame aning ingsampo. Lapen te alanglitum sitame ansose mononti sitame rong rup sitame la lang pen alanglitum abang kesung pen jok-ikpo. Lasi neli ahin pen abangke non ruling sorkar aphan abangke kachoningrilo, pachinilo, laso alang Jal Mission abangke alanglitum aphan bonaipi pen rong arat atum aphan lang abang pajoi-ikpo pusi neli ahin pen choningrilo, lapen te tongsekot pen bonaipipo pusi alanglitum aphan sitame pachinilo. Lasi neli ahin pen la Langhin arat an lo la Kamsing Timung along area atum aphan abang tongsekot pen bonaipi nangpo. Pen nangli ketheklong pon ateng te rong ko-an aphansi la Jal Jeevan Mission alang ketangte pon? Ladak abangke Tokbi arong ta ithar ber tangpo. Lapen te Kamsing Timung arong, lapen te hala Terang arong. Lasonsi Phaikuni phli arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Daithormini Primary Health Center, MPHC Hospital along laboratory ahem arlo me rihing kave pen ajok doctor nurse atum se kelang kasiksak kachetong nang. Sonsi a constituency tinta along mesen hospital lapen school ahem kedo ke kenangsot binong kachingthur ponji aphan paphrang pon bompo. Lasonsi Daithormini Primary Health Center, MPHC along sitame hospital repairing piponlo lapen hospital ahem ta mesenlo, doctor nurse atum ta duty chiklem ponverlo, dawai daru sita joike pen long ponverlo sitame laboratory ahem sitame repairing ponlo. Nonke tangtat tangpon-etlo sita laboratory ahem along me rihing kavedet ajok arlosomar atum delivery akeso atum aphan ta refer pipon lap titilo. Lasi Doctor Biren Gogoi pen prapjin pen local MAC anparta Education EM Richard Tokbi lapen Medical EM Surya Rongphar atum aphan ta choningripo. Anso ta kalisi water supply, ambulance, bike parking lahaihui anta nangpipon asonte mesenji puta doctor pen choningripo. Tangte pherangke athengno Doctor Biren Gogoi ahin pen kapachinipon alamthe pen le arjupon sinang. এটা ৰিপেয়াৰিং চলিলে, এটা মানে gross repairing, ভাল, এইটো ভাল কথা। কিন্তু লেবাৰ ৰুমটো তেখেতসকলে ৰিপেয়াৰিংটো দেৰি কৰিলে, এইটো ডাঙৰ কথা নহয়, কিন্তু তাৰ গোটেই লাইন চাইনবোৰ ৰিপেয়াৰিং কৰোঁতে কাট গ'ল, কাটিলে আৰু কাটিব লগা হৈ গ'ল। তাৰপিছত এতিয়া সেই ৱায়াৰিংটো কৰা নাই, আজি এমাহ ডেৰমাহ হৈ গ'ল, সেইটো অলৰেডি মানে ইনভেলিড হৈ আছে লেবাৰ ৰুমটো। আৰু তাৰ কাৰণে অলপ সমস্যা হৈছে, পাব্লিকেও সমস্যা পাইছে। আকৌ আমাকো ওপৰৰ পৰা ধৰে, মানে আমাৰ ইনষ্টিটিউচনেল ডেলিভাৰী বুলি এটা ছিষ্টেম আছে, আমাৰ হস্পিটেলত ডেলিভাৰী হ'ব লাগিব, এইটো চৰকাৰৰ অৰ্ডাৰ। সেইটো নহ'লে আকৌ আমাক ভুল ধৰে, কেলে হোৱা নাই। একচুৱেলি আমাৰ লেবাৰ ৰুমটো কমপ্লিশ্যন নোহোৱাৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰব্লেমটো হৈ আছে। এইটো মূল কথা, মানে কাৰেণ্টটো নাই, কাৰেণ্ট ছাপ্লাইটো। কাৰেণ্ট নথকাৰ কাৰণে আমাৰ ধৰি লওক লেবাৰ ৰুমৰ টেবুলৰ লাইট নাই। আকৌ বেবী ৱাৰ্মাৰ বুলি এটা বস্তু থাকে, এই বাচ্ছা জন্ম হোৱাৰ পিছত অলপ গৰম দিবলৈ। এতিয়া সেইটোতো কাৰেণ্টত চলে। সেইকেইটাৰ কাৰণে আমাৰ এতিয়া ঠাণ্ডা দিনো আহি গ'ল। সেইকাৰণে বেবী আজিকালি এইবোৰ ছিষ্টেম আৰু। সেইটোৱে এতিয়া কৰি দিয়া নাই। প্ৰব্লেমটো কি কি আছে ছাৰ ইয়াত? মেইন প্ৰব্লেম হস্পিটেলৰ হ'ল আমাৰ লেবাৰ ৰুমটো। লেবাৰ ৰুম আৰু প্লাছ ৱাটাৰ ছাপ্লাইটো আমাৰ নাই। আগততো আছিলে, এতিয়া নাই নেকি? ৱাটাৰ ছাপ্লাই মানে কি হয়, এই গৰু চৰু পাইপবোৰ ভাঙি দিয়ে যে। এতিয়া মানে লেবাৰ ৰুম ছাইডটো ৱাটাৰ নাহে, অকল আমাৰ বাল্টিত পানী নি কাম চলোৱা হয়। ক'ত পৰা আনে তেনেকুৱা পানীটো? পানীটোতো আমাৰ কুঁৱাৰ পৰাই লোৱা হয়। সেইটোতো সম্পূৰ্ণ ইমান আৰু ভাল বুলি ক'ব নোৱাৰি। এই এনেকৈ চলি আছে। আমি ৱাটাৰ প্ৰব্লেমটো আৰু লেবাৰ ৰুম প্ৰব্লেমটোৱে মেইন কৰিব লাগিব। আমি এনেই সুধিছিলোঁ কণ্ট্ৰেক্টৰক, এতিয়া ৱাটাৰ ছাপ্লাইটো ইয়াৰ লগত মানে এটাচমেণ্ট আছে বোলে, নাই, এই ৰিপেয়াৰিং ছিষ্টেমত। কিন্তু এতিয়া আহিম বুলি কৈ অহা নাই এতিয়া আজিলৈকে। এইটোৱে প্ৰব্লেমটো। তেনে কি অনুৰোধ জনাব? অনুৰোধ মানে এনেইতো প্ৰব্লেমটো কেইবাটাও আছে, কিন্তু আমাৰ খুব সোনকালে লেবাৰ ৰুমটো আমাৰ কমপ্লিট কৰি দিব লাগে ৱায়াৰিং চুৱাৰিং সহ আৰু ৱাটাৰ ছাপ্লাইটো কৰিব লাগে, যে পাইপ লাইনটো। Pipe line. পানীটো লাগিলে কুঁৱাৰ পৰাই আহক, সেইটো আমি ইমান অবজেকশ্যন নধৰোঁ আৰু। এই দুটা কাম মেইন। ইয়াৰ পিছত আমাৰ ষ্টাফ কোৱাৰ্টাৰবোৰ বহুত বছৰ হ'ল ৰিপেয়াৰিং নকৰা, সেইটো আছে। তাৰপিছত আছে সৰু সুৰা কাম বহুত আছে। তাৰপৰা এই আমাৰ হেৰি শ্বেডটো যিটো, এইটো বাইক চাইক কাৰ পাৰ্কিংখন হয়, মানে হয়। অকল পোষ্টকেইটা উঠালে ওপৰৰ শ্বেডটো নাই দিয়া। শ্বেডটো নাই দিয়া। তাৰমানে ৰিপেয়াৰিং কামবোৰ কমপ্লিট নাই হোৱা, এনেকৈ আধা এৰি থৈ গুচি গ'ল। এতিয়া কি কাৰণে কমপ্লিট নাই কৰা, এইটোতো ওপৰ মহলে জানিব। গতিকে কমপ্লিট নোহোৱাৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰব্লেম হৈছে। হয়। মেইনকৈ লেবাৰ ৰুমটো আৰু লেবাৰ ৰুমটো মেইন। আৰু ৱাটাৰ ছাপ্লাইটো। Water supply. কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম জানিব পাৰিম? কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম আমিও নাজানো। এই তেখেতসকলেও নকয় নহয়। নামটো নকয় ন? এনেই আমাৰ local MAC plus EM Richard Tokbi sir জড়িত আছে বুলি জানো আৰু। হয়। আৰু তেখেতক ক'লোঁ, আহিছিল এবাৰ চাবলৈ। তেখেতে হ'ব বুলিয়ে এচুৰেঞ্চ দিলে, কিন্তু এতিয়া হোৱা নাই। তেতিয়াহ'লে কি কাৰণে বিশেষকৈ লেবাৰ ৰুমটো মানে কমপ্লিট কৰি দিব লাগিছিল। হয়। সেইটো যথেষ্ট বাচ্ছা জন্ম হ'বই। বাচ্ছা জন্ম হ'বই। আৰু পাব্লিকে ৰেফাৰেলটো ইমান ভাল নাপায়। এখন হস্পিটেলটো বহুত দূৰ দূৰ পৰা আহে ন? আহে, আহে, আহে। আমি ধৰি লওক OPD আমি য'ত ত'ত বহি চাই দিব পাৰোঁ। হয়। কিন্তু লেবাৰ ৰুমটোতো নহ'লে লেবাৰ ডেলিভাৰী কৰিব নোৱাৰিতো। সেইটো এটা মেইন কথা। তেনেহ'লে আমি শুনিছিলে ছাৰ, এইখন হস্পিটেলত এম্বুলেন্স চাৰ্ভিচটো নাই। অঁ, এম্বুলেন্স নাই, সেইটো মই পাহৰি গৈছিলোঁ। এম্বুলেন্স মানে 15 ইয়াৰ্ছ পাৰ হৈ গ'ল, তোমাৰ 22তে। এতিয়া আমি মেনেজমেণ্ট ফাণ্ডৰ অলপ পইচা পোৱা যায়, তাৰ পৰা ৰিপেয়াৰিং কৰি আছোঁ। হয়। কিন্তু এইটো ৰিক্সি কাম, ক'ৰবাত যদি এক্সিডেণ্ট হৈ যায়, কেছ হৈ যাব আমাৰ ওপৰত। এইটো আমি নিজৰ পইচাৰ পৰা খৰচ কৰি কৰি আছোঁ আৰু, কিন্তু মেজৰ খৰচ ওলালেতো নহ'বই আৰু। হয়। এম্বুলেন্স লাগে কিন্তু, আৰু এইটো যথেষ্ট remote area. Remote area. এম্বুলেন্সখন মানে কি আৰু, পেচেণ্টটো ৰেফাৰেলত যাব লাগিব। হয়, ছাৰ। আৰু 108-এ চব পেচেণ্ট নানে। নানে। 108-এ সাধাৰণতে চিভিল বা মেডিকেল কলেজলৈহে নিয়ে। পেচেণ্ট এটা গাঁৱৰ পৰা আমাৰ হস্পিটেল আনিবলৈ সিহঁতে নানে। নানে। সেইটো মানে সিহঁতৰ এথিক্সত নপৰে বোলে। হয়, হয়, হয়। অঁ, সিহঁতৰ ইয়াৰ পৰা দূৰলৈ ৰেফাৰটোহে নিয়ে। হয়, হয়। গতিকে আপোনালোকে যদি আপোনালোকৰ মিডিয়াত যদি আৰু অলপ গুৰুত্ব দিয়ে, মোৰ মতে লেবাৰ ৰুমটো মেইন কৰক আৰু তালৈ ৱাটাৰ ছাপ্লাই পাইপিংটো, যিটো পাইপ ছিষ্টেমটো আমাৰ য'ত ভাগিলে গৰু চৰু ভাঙি দিয়ে যে, তো এই দুটাই মেইন কথা। আৰু এই পাৰ্কিং শ্বেডখন কৰি দিয়ক। বাইকৰ পাৰ্কিং শ্বেড। অঁ, পোষ্টকেইটা উঠালে, ওপৰৰ টিনপাতটো নাই দিয়া। টিনপাতটো বৰ্তমান নাই দিয়া। হয়, হয়। ছাৰ, আপোনাৰ নাম জনাব নেকি? মোৰ নাম ডক্টৰ বীৰেন চন্দ্ৰ গগৈ। ঠিক আছে, আচ্ছা। ধন্যবাদ। ঠিক আছে। অ'কে।